Svo er það annað því tankrem, kampavín, túspennar, stroklegur og nælósokkar er meðal þess sem Jörmundur Ingi Hansen fyrir allsherjagóði notar til að pússa skó. Hann segir að sé hægt að bjarga nánast öllum skóm, sama hversu illa þeir eru farnir og hann ætlar að segja okkur galdurinn hérna á eftir. Tannkrem, kampavín, túspennar, strokleður og nælonsokkar er meðal þess sem Jörmundur Ingi fyrir allsherjagóði notar þegar hann pússar skó. Nánast öllum skógörmum og bjarga með réttu handtökunum, segir Jörmundur, en hann hefur lengi haft gaman að því að kaupa hálf ónýta skó og gera þá upp. Margrét Erla Mokk og Friðjón Jónsson hittu Jörmund fyrr í vikunni. Þetta líka skóstryggs. Maður verður svo mikið ánægður ef maður dreipir á sig aðeins meðan maður er að busta. En svo er eitt sem er eiginlega nauðsynlegt og það er að hafa svona eins og allir bötlarar í Englandi gera sko til að það komi nú ekki í skyrtuna og jakkan. Sko, hér eru mjög fínir enskir skór. Það hefur komið hérna á tveimur stöðum og hér hér svona smá slys fyrir. Mm-hmm. Og þá myndi ég byrja á því að taka hérna svona al fínustu naglaþjörn og fara svona rétt yfir og síðan tekur maður hér bara venjulegan tús? Það er ekki sama hvaða tús. Það verður að vera það sem stendur á permanent marker, þannig að það fari ekki að það sko leysist ekki upp. Það var nú ekki gott. Síðan bara fer maður svona á skóinn. Best er að nota svona sem þið kalla sko terpentínu terpentínu hérna skóopur. Þetta er blanda af vaxi og terpentínu og einhverju fleiri sem ég kann ekki að nefna. Er svolítið vel. Svo er aðal tryggsit. Það er bara smá kampavín og nota það til að nutta áburðinum inn í skóna. Það er nú í raun og veru svona hálfgerð fordild á Íslandi að vera að nota kampavín. Ef maður hérna notar sko lindarvatn eins og gvendabrunavatnið. Mm. En ef að það er ekki fyrir hendi þá er hægt að komast að með kampavín. Það er að redda sér með kampavín. Já, en það verður að vera þurrt. Og svo kemur aðal tryggsið. Þegar maður er búin að þessu, þá tekur maður nælonsokk, setur utan um bustan og þá fær maður það kemur, vá! Rosa glans! Þá fær maður þennan rosalega fína glans, sko, þá höfum við skóna hérna bustaða og óbustaða og þannig komin þessi glans, þetta er svona nálgast að vera eins og lakkskór og svona eigaskór helst alltaf að vera en það er nú ekki gott eins og núna maður hérna veður slappið en ef þeir eru velbustaðir þá þola þeir alveg. Já. Þá þola þeir alveg raka. Já, því má bæta við að Jörmundur verður með skóhirðu námskeið í kvöld á skemmti staðnum Faktor. Þar ætlar hann að kenna þessa list að pússa skó. Rétt að bæta því hér við vegna skóhirðu námskeiðsin sem Jörmundur Ingi verður með í kvöld. Það er á skemmti staðnum Faktor en ekki Faktor eins og ranglega var sagt hér áðan.